umaxhalanga yabo so ibi out ibijelo yabo so ndiqale kanjalo la Liyana and then bonile man ibone ke ngokwestratweni abantu ba bisesikhamihlali and then ke ngoku kulomgo wami Hi guys, it's Okelo Anathi Ncwadi and welcome back to Comfort Zone TV podcast. But if umchamta sekhaya, you're welcome. Siyakwamukela ki TV Comfort Zone podcast ke. Ezibaniyazi ke bafazi. Funa bafazi. Ezibaniyazi ba whenever I'm in studio. Disoloko ndihamba nomfana. There's always umfana guys afunda makhona. Yabo so ke okunza unikeza kuye azazise akazukaziswa ndim. Over to you ke mntakwethu. Manibhodise kuwo wonke umbukeli we-Comfort Zone TV podcast. Igama lami ndingusibulele wakwaNgqwangi. Xa bujiyana ushwabada. So angapha kumhlaba wako Tsolo, kuyilali ekde kufuphi naseNcembu, phansi kwentaba kaNtendeleshe. Kodwa ke ngokuhlala lapha eDanono 7441. Njengoba ethile ugxa wami ba ifumtsha siyakwamkela. Osekudala ehamba nathi kule ndlela yalazi udaba. Namhlanje ke sinayo guest esinayo. Asizoyi-introduce ngokwethu. Nizawubona ngizohamba ndoyithatha. Nizibonele ngokwenu. Ityatyadule izinixelele ba yintoni isondlalele yonke into esiphethele yona. Before sibiza konke kufuneka siyithethe. I think ndinombuzo for wena mntu sekhaya. So let's say you disappear. Yabona? Like nje uvese ku disappearishe nje. Who's the first person that you think angakhangela? Okay, hayi easy ngo-Oledi. Ngo-Oledi umuntu onganikhangela. Akekho. Ngo-Oledi. Yeah. So wena Oh, I don't ngakhangelwa ngubani. Ashem little brother yam na iyo ngaba umuntu oqala. Unotice ba uAnathi akekho ngoma semkhangeleni maqabani. First person otherwise umamam Ashem akaxesha lalonto. Akaxesha lalonto. Ndifuna ukubuza umbuzo and then ke nayithethe nawe then. Ngizokubona ba ungumuntu ignorant or nizakuva. Ndikubuzile ba ngalamini ngoba namahlakani kaMark lo ku Facebook. iCOO okanye i-meaning ka-COO. I-meaning ka-COO. Uye ku-CEO. COO. Yo. Andiyazi mntasekhaya. Okay, hayi. Hayi andiyazi shem. Andifuni nje ungatsho. Siyothatha i-guest mosingoko. Yeah. So, guys, please stay tuned. Siyolanda umvakashi indwendwe. Samkela indwendwe endlini ke guys. So, yeah, uTasibuyo yolanda indwendwe. We'll be back. So. As well as chilo ke guys, basine guest in studio and voila. Sine guest guys in studio but ke namandiyazi igama layo guys. So I'd love ba azazise ukuthi ba ungubani, uzothini, wenza ntoni. So mntasekhaya siyakwamkela ku Comfort Zone. I hope u comfortable ne because sifuna umuntu abe comfortable apha. Udedela igazi mfana kithi. Kumfana. Mfana guys. Seems like inhleni abafana namhlanje. So mntase udedela igazi ne. Ungoyiki ube comfortable kuse comfort zone apha kusekhaya. So sicela usixele ngawo ubungubani wapi wenza ntoni why ufune ukuza apha ku comfort zone into le ocinga fans ba ufuna usixelela thina esingayaziyo ngawe. Okay. Yeah, lichandara lichandara lokuqala iniga lokuqala emphakathini igama lami ngishona Funiselo. Yes sir. So mna I'm a modeler yabo. And also and the actor, the Facebook content creator. So
apha eKasi ndingumuntu nje okhoyo ophilayo nabantu o-motivate young kids yabo, curate culture, shy events. Yeah, that's who I am, or that's what I do eKasi. So nansi ndiyabona khona wezenzayo skits. Yeah. Uqale njani la wena? Yeah, as baba sendishilo uba ndiyimodeler, lawe isuka phaa kwi-modeling. Yabo ndiyi-fashion modeler mos yabo. So phayana sifundiswa into ezininzi phaa kwi-modeling, like khona i-acting. So ngo-2024 bekhona i-shoot ebesike sayenza, I think it was for Trace 325, senze la way. Qala way leyana, like i-movement la way, ubone, kuya-actwa, ne? But like as-actor bakhe siyathetha, senze i-drama yonke la way. Way nje siyenzayo, like create i-story, like storytelling, yabo. So sishaye la way, and then after sishaye la way leyana, kukhona inja yami kuthiwa nguMaxhalanga, yabo. So umjita ubethe ezwe ezilahisayo, yabo, i-content creator, yabo. Yeah, so ubethe ezwe ezilahisayo, i-POVs. So umjita ndiye ndaspana naye ngo-December last year. Yeah, it was last year. Saspana soyi-2, sabethe izikitsi phaa. Qha ngoku ndabona uba no man, the way ingandiyisebenzela le and ndiyayithanda because ndikhule mos ndingumntu ofuna u-actor, yabona la way. Qha ngoku yayazi awusuke u-acte nje, yabo, because thina siyanga sigela for i-acting, yabo. So ndiye ndacinga man uba man, since ndiyitsotsa seKasi, let me create and tell istory, yabo, raw, yabo, like iway ezenzeka eKasi. Because bayaqaphela iskit sam sokuqala ensenzileyo bisesikaMihlali, yabo, like bengiqala ke ubethe iskits phayana, yabo, futhi ndibethe noMihlali phayana, like ziwe ezenzeka eKasi daily, like ibakhe i-out mhlambi i-out ethathelwe iCherry, because iskits sam sokuqala sabhaut loo nto mos sothi ethathelwe iCherry, yabo. Andiyazi ke noba amanye amagama siyawasebenzisa na, but ikhele umise like i-out ibityelwa, yabo. So ndiqale kanjalo la way leyana, and then ndibonile man, ibone ke ngokwestratweni abantu bayakumotivate, bakusha man, ishaye le way iza kusebenzela le way la kuntswimbo, yabo. And then nam ndabe ndicinga ideas bakhe amantsonga, if andi-acti, at least man director, yabo, direct istory ndibhale, yabo, because sometimes bukela uLeah Nqaba, yabo, like inspire ndifumana phayana ngeLeah Nqaba. So I watch ezawe zikaLeah Nqaba on YouTube. Qomba man, yabona umjita i-grand ehlobenza ngalo, nami ndiyabawela uba njeyana since ndiyi-curator, yabo. So ndiyabawela ukungena kweli cala le-directing and writing, yabo. But ke ngoku kuba ndingena characters, like nami ndiya-actor, yabo, ndiyabhala siyibethe iway, yabo. Life yaseKasi njalo mos, iway yazenzela iway, yabo. So lo way qale phaa ke le way yezikiti, yabo, like qhubekeka bandinika i-motivation, and ke ngoku nee-numbers kufere, yabona uba yabona if singaqhubekeka nale way we could go crazy, yabo. So qomba man mandiyenze le way le, like, yabo. So ndisazama ke ngoku bakhe ndipushe ndiphuthe on nabanye abantu, yabo, because abanye abantu bayacela nabo, okay, khawundi ndenze extra, yabo, okanye like masenze soyi-2 banike ideas, yabo, which is ideas ndiyazithatha, yabo, ndizisebenzisa, ndizilahlela emgqomeni, ndiyazisebenzisa si-create iway, yabo. Nangoku ndisazama, yabo, ndisabhala ngoku, yabo, because ndiqabele kudala udrop. So ndisabhala, but ndifuna ubhala iway ezibambekayo, like abantu abazoxa bezibukele babone uba iyalahisa le way, okanye like bayive, yabo. Andifuna uyenza nje iway for the sake of creating content, yabo. Okay, ininzi le nto uyithethileyo. Ininzi sana into oyithethileyo, and it's kind of motivating. But ngoku andazi noba ndim lo usemva okanye ongazi izinto. Iskits yintoni? Because ndiyakuva uthetha ngeskits nokubhala nontoni, but ndibangazama udibanisa uba iskits noba yi-short film okanye yintoni iskits? Yeah, andikuphendule lo mbuzo lowo. Iskit, yabo, ndingathi like short films zaseKasi, yabo. Olu hlobo like thina silazi ngalo, yabona khona iyayazi Xhosa Nostra skits. Yabo, bengike ndabhamba noLithemba ngenye igame, yabo. Qha ndaba-motivated, but said this guy, or bona i-childhood yethu wayenza umshili, because I used to watch iXhosa Nostra kakhulu. So la majita wabona la majita lawa like ayaxhoka, yabo, and yazi iway zaseKasi, like iway ezenzekayo, yabo. So nam benifuna like kubone man, like ukubone like xa ugowa, yabo, xa ugowayo, yabo, then
kube khona umuntu uthetha naye yabo. So mina ngikwazi ukuthetha nomuntu yabo, like ngumuntu ofela ngaphakathi. So iskit ibindlela yami yobonisa yabo bakhe man ndingumuntu ogoa through this and that. And then ke ngoku kulomgo wami iskit yona ndingicedayo yabo. Futhi like nje ubunika la motivation ekasi yoba ke ndingumuntu okhoyo, and also like the build a brand yabo. Mhlawumbe ngenye imini yabo ndibe yilo director yalonto okanye ke ndi act kulonto ithile yabo, like skill nje yabo. So iskit ke ngoku zeza short films zalapha ekasi yabo sizenzayo nje iwe isihlekisayo, entertainment yabo, and also creating content. Ndiyazi ke nobumbuzo wakho uvile uphendulekile ke ngosizo. I think guys from now on short films is skits. Qala mhlawumbe ubheka phambili nizawuthi skits, no more short films, skit all the way. Yabona? So ke ngoku umntase ne you saying that you doing skits, short films asekasi and all that stuff usebenzisana nabantu. So ngizokubuza questions eziyi2 ne. So lento yenzayo, is it an organization okanye you still freelancing? Okanye maybe you hoping someday ibe organization like ibe negama. Let's say now wanna find it out ku Facebook, nzo search ntoni ku Facebook, intoni igama layo, is uShoni part of okay uShoni ngufounder weskids, but intoni igama leskids zakhe, like what's the name of the group if you group yabo? Yeah, that's a really good question yabo. Mbuzo wakho ndiyawuthanda kakhulu. So like malibambe phakula ndawo yoba I'm hoping like ndinethemba yabo ba someday kukwiwe novela yabo bakhe nansi we like bona i-sponsors donors whatever yabo bavela abantu bakhe jonga shona nazi cameras nazi we yabo khawuyenze le way yakho yabo. Then I hope ke ngoku ngakwazi ke ngoku udirector grand like ndibe ngulomuntu ndifuna uba nguye yabo, ntsho ndifumane nabantu abazodlala i-roles phayana. Mina ndiyazi uba ndiyabhala ndadirector qaba ke makwenziwe kanje nakanje. So ningumuntu nje osazenzelayo yabo, of which benike ndatsho masiba build a brand, of which brand enguShawn Funiselo. So xa ndibona ke ngoba ya le brand ifoundation yayo imile, ndizokwazi ke ngoku bakhona abantu yabo abandaziyo nami ndibaziyo abanondinceda yabo, mhlawumbe like ubuild a low organization yabo, because uyufumana uba kwezi skits sizenzayo asiphelelanga ke skits, we also moving khona i-movement create events, phinde be i-movement eyenza i-lansika ya ikhona nezinto i-campaigns, like i-campaigns ezifana noma GBV yabo, which like ndingathi ndiya freestyle yabo, ndingumuntu obufreestyleayo ubomi yabo, ovuka yalala ndivuke ndicinga uba amajongo ngomso mandibethe skit, and then the other day ndifuna yenza i-event yabo, like kanjalo yabo. So ndinethemba yonke le nto ndiyenza kuba ndinethemba yabo uba one day sizawina yabo. Okay, so now I'm jumping over ki modeling. Abafana be modeling guys. Abafana be modeling. So ke since you said you also doing modeling yabo. Yeah. So le modeling uyenze under a campaign okanye pageant or agents. Are you under an agency? There's no need for you to say agency or under yona in respect of it. Yabon? Are you under agency or can you under pageant? Like what motivated you ba wenze modeling? Out of all things, modeling. Why modeling? Yeah, so like I could say like in the under agents yabo, but before I joined the agents, beningumuntu ubona ba okay dabawela man u-actor, because yonke lento iqale phaa yabo ukuba lo actor yabo, beningumuntu obawelayo act, but ndacinga yabo xa ungumuntu ufuna kube smart musube nendlela zocinga, so lokho like cinga outside the box. Yeah. So nina cinga outside the box noba 4 years back yabo nda apply ke agents lapha eCape Town zonke ezi modeling apply, then boom 2023 yakhona agents ovelayo bathi man boys ndikubonile man uapply ke into usafuna modelisha, then I said yes safuna, and then phayana luckily le agent ndiyifuna yabo like bakhe izondisakule ndawo ndifuna yakho le direction ndiyikhangelayo, so baye bandinika ke ngoku i-opportunity yabo bakhe khawenzele lento uthi ungayenza, futhi like ndimodelishile ndihambile stage i-pageant azingena i-pageant, but pageants are not for me ke yabo. Mna ndithanda licala le photoshoot,
bakhe siyoyenza ifilm because Camera. inikwa yabo la modeling agency yathanda unikwa i-films yabo and nabo bayazi kukunto abazibhalayo yabona phaya so nina joina la week mina ke ndayenza iza films zakhona and then ndacinga uyafunda mos xa wenza into uyafunda yabo xa ufika endaweni uyafunda yonke into yalapha i-operator njani so ndacinga ke ngonamba yabona nami ngoku mandenze zami ideas mana ngasoloko ngixelelwa bakhe what to do actor kanje enza lewe nami ndacinga bakhe jonga yabona ngo ndikhulile ndigrand enough yabo kule agents nami ndingakwazi uzenzela iway yabona qomba cam create stories zami yabo da apply again kwizinto bona apha eCape Town zikhona moses posters on Netflix posters bani zikhutshwa apply kwezi films ufuna bani extras and mine ungena ezi extra endaweni apply kwezi then noba 2024 automatically send inantsika into nganenele nantsika like xa practice or monologue automatically send monologue and then phaya ndiyenzile monologue ne ndayithumela kwathiwa okay I'm perfect for le role benzoyifumana ne but kwenzeka ke ngoku ubona like yayazi impilo lapha life apha elokishini yabo sometimes yakwazi umoshakalelwa iphone ube mhlawumbe ubuzofumana umsebenzi umoshakala iphone so kwenzeka ezona kwenzeka lo mabhadi yabo lapha ndiyiluza la nantsika la role so ndacinga ba man instead of applying for ezi roles yabo nami ndingayenza lena ndizenzele ngokwami so hama ngiqomba manje sengiqhubeke because ndayiposta le mono yaba dope le mono ngiqomba camera jo balipost le because ndiyishayile le role yaba ndayiposta and then yabona views yavaya akho ngxaki ndaqomba camera ndiqhubekeke mandenze le way yabo because ndayibona le way ba inganisebenzela yabo so ndangumuntu obanezenzela la nto leya so ubuyela ke modeling ke ngoku njengoba nisenza modeling bane siya ku pageant ndiphinde participate kuyi dibene ne acting la xa kufuna extras kwinto ethile ndiyangena yabo because imodel so imodel iyakwazi ungena kuzo zonke yabo and ke ngoku ikhona ke media yabo obviously like ndingumuntu wemedia mina media house like ngithanda media yonke into yabo kuthiwa into ngane all rounder yemedia futhi kuvela eTV actor like zonke zinothetho behind the scenes yabo yena lena ndifuna ke leyo ba behind the scenes yabo nezikiti zami ngifuna ba behind zichazwe pha bazibhalwe ngoSean Funisela but ke siyazenzela yabo babone bayibona apha kuma abantu yabo kuze ke ngoba bazojoin xa ndibona ke ngoba ndine characters enough then mhlawumbe ndizoba seback ke ngo behind the cameras ndiyabhala nda-director yabo yonke lawo so yonke lento leyo actor isuka phaka modeling yabo sihambile indawo sabona ezibani sishibala kuyafunda xa usendaweni xa usenza into yabo uyafunda ubona bakhe amani le ingasebenzela le xa usetyenzelwa ile uyaphuma kule yabo so like funny modeling ndisabona nje ndisaphumlile nje kancinci yabo but so bounce back yabo because abantu bacinga ba andisayenzi modeling and ndayenza ndisamodelisha yabo but ke yazi stages ze-life ezisadlula kuzo guys uthi usamodelisha ngasikelethi makhule aveze umhla wakhe ubunjani Ndiyadlala guys so ke okusho inhle into yenzayo like ndi-interested ke sana indenza umdla yabo iwesle part yoba you dealing with media I had a question there but wakhaleza wayiphendula because I wanted to ask you about why filming, why not theater, but then you already answered about it all started modeling yabo and sana like andiyazi noba kukundweba na but the more I see like the young ones let's say mhlambi youth esentsha yabo seeing us like sikhula and trying by all means to build brands for amagama wethu because you never know what's going to happen tomorrow yabo ndibana lami incifta ndiba excited yabo and sana ndiyathanda uzifaka ezintweni yabo ndi-interested kule nto yakho yabo nele nto yezikits ndi-interested kakhulu ndizushiya guys but kaloku ndi-interested kwezi skits guys ndiyaqala uva ngento enesikits unaphakathi yabo
otherwise I'm impressed. I don't want to lie, like impressed, yabo. And it's coming from a guy that's very rare, like rare that it comes from a guy starting from modeling to acting to building your brand and wanting to grow nabanye abantwana. Ubone, it's very rare because ama-artist kakhulu afocus emculweni, yabo, especially amancinci, like abangangathi most competition isemculweni, yabo. So I wasn't really expecting ba uzothetha ngento ekanje different, and I appreciate the fact that uze apha ku comfort zone. Guys, so contact details very important. Undi personal number yakho xa sifuna apha sitheni into edibanayo. So abantu bafuna ukufollowisha kwi-social medias ufumaneka phi? Like umuntu interested ofuna ujoina and all that stuff, contact details zakho. Yeah, dabayela kanjani uba ne-YouTube channel, yazi yena nto ndifuna uyiqala leyo, yabo, because I think izikiti zami ziyakhula, yabo, ngikade ndisenza izikiti eziziza ku-Facebook, yabo. So ndifuna uzishifta qha ndifuna ushifta ne-audience yami, yabo, ndifuna sibe sonke kule soloko si-united, yabo. So ndizoshifta ndiye ku-YouTube, yabo, ndizovula soon i-account ndiphinda ndiyi-announce, yabo, ku-Facebook. So abantu bangakhabe befollowisha ngoku-Facebook Sean Funiselo. Ikhona ke ne-page yami le ye-modeling, model Sean, phaya post izinto ze-modeling. Then ndifumaneka ku-Facebook naku-Instagram Sean Funiselo, kuzo zombini i-platform, and then sizaya ku-YouTube soon. Qha kufuneke ndiqale ni-viewishe izikiti eziya ni-like, yabo. Then account yami mhlawumbi le kafere ke ifika phaa ko-15K kanje, siyashifta ke ngoku, yabo, siya ku-YouTube. Yes sir. Sukuthi yes sir, andingo sir. Sukuthi yes sir, yes ma'am. Ma'am makacace bethena, ma'am makaqine, makaqina useqa. Kubonakala sorry kaloku apha. Ndizamela igama lami lobunika ke lobuntombazana. Kwazi kaloku. Kwazi. So ke guys, ku Facebook nguSean Funiselo ne, and then ku Instagram nguSean Funiselo, and then YouTube account uzayivula soon, but ufuna uqala afike ku 15K guys, please press la follow pha ku Facebook na ku Instagram, follow afike ku 15K. Let's support each other guys, sikhule. Ufika kake ku 15K, we all moving to YouTube. So subscribe, like, akhule umntana guys, masikhuleni. Otherwise siyabulela ba uze Comfort Zone TV podcast. I so wish this is not gonna be your last time apha. Naxa sovule YouTube, you come back and then uyasixelela ba okay, now you have a YouTube account and YouTube ukubhatala imali ethile, and then sithethe into eqinileyo ke ngoku, yabo. Then maybe singakuzamela isikhundla nawe ube lapha, because kaloku it's all about money mntasekhaya. Ntona imali makaze kuthi guys, sifuna imali, yabo. Otherwise I appreciate you mntasekhaya. I so wish you can grow and then you go far with your brand, yabo. I wish you all the best. Thank you ngokuza ke Comfort Zone. So yeah, ke maqabane, so now ndizonikeza ke hoku kuwani umfana walapha ekhaya. Masimyeke lo we-modeling ungafuna nguveza isifuba sakhe. Singena kulo wasekhaya ke umfana walapha endlini, yabo. So yeah ke guys, akafuna ungena ke xa bunenhloni zenu. Otherwise, with that being said, thank you guys for joining us. Make sure you follow us on Facebook, Comfort Zone TV /podcast, ku TikTok Comfort Zone TV /podcast, and then go YouTube, sing New Testament Records. Please guys, go there, you subscribe, you like, you follow, we follow back, and then yes, with that being said, I'm signing out. Ntombi yenu Anathi Ncwadi. See you next time. Bye.